Sakantikon ia video rimchaksoa, da·al video na·simang dingtangmancha ian u·iatani gimin ong·gen aro ma·siatani gimin, jemangan ma·sigijachim na·simang niangna gita man·gen. Ia video-ko a·bachengna bon·ona niangpabone, ani gimin re·anggipa bilsio jean police recruitment-na Meghalaya ong·achim, jedake SI, UB, AB, MPRO, aro followers, aro indake dingtang dingtang post-rangna Meghalaya Police Recruitment ong·ahabo online application. Indakeming da·ode ia 2020-ko da·ode rakjok iako eligible ong·gipa candidate-rangni bimungrangko check ka·ani gimin na·simangna mesokatenga. Indakeming na·simang pangnan ia video-ko niengon na·simang like ka·atna aro na·simang gital mande ong·achim ia channel-ko subscribe ka·na gualpanabe, jedake na·simang gital gital video upload ka·ako man·sona gita. Indakeming aro na·simang share ka·atna gualpanabe. Indakeming da·ode joljol an·ching niangna. Haida na·a mitamde bang·batan changeng rong diba mitamde changko jangna dongan gipin ia video-nga tariatenga. Indakeming haida na·a an·tang galjagenchim ong·oba, ba nang·ni jonggipa ong·oba, abitang haida saobade galengna bengtang ianiko niatna gita man·gen. Jemangan net man·gijarang ong·achim uarangnade na·a aganatna gita man·gen, indakeming na. Indakeming da·ode an·ching joljol niaiskana na·simang bachina gita nanggen, anga joljol Chrome browser-oba man·gen na·simang, anga Google-o mesokatengane, Google-chi re·angjok. Google-chi re·ani jamnode, nanggen na iano, nake Meghalaya Police Recruitment 2019 ine search ka·bo, anga ia search ka·gimin donga, search dakatengjok. Search dakatengani, ia sokbajokba mo. Indakeming bano nangge ia official website of Meghalaya Police Recruitment, Government Meghalaya, bichi napangbo iano, iano napangbo. Bisongni official website-chi. Bisongni napangani ja·mano namen nanggen, iano search ka·aibojok na·ade. Ia search ka·na nanggen, ia eligible candidates for Meghalaya Police 2019. Imna na·a search ka·bone ne. Jemangan eligible ong·achim bilsini gita, aro qualification-ni gita, gimikan jemangan ia eligible ong·achim candidate, maibana, apply ka·gipana iarangko bimung list ka·gipa. Ino na·a search ka·bo, 2020 nimna search dakataibojok. Search dakatani ja·mande na·a maiko niken, ino nikenba mo, notice regarding names of candidate whose application are valid inggipa iano click ka·bone. Ia kosako ia 2019 and 20 inggipa iano click ka·bojok. Uni ja·manode na·a bachina gita nanggen. Na·simang direct link-chiba iano gita man·gen, anga na·simangna link-ko on·atgen. Indakeming bachina gita man·gen, iano mo, na·simang description-o link-ko check ka·na gualpanabene. Anga list of eligible candidates from Shillong-niko on·atgen, unbaksana list of eligible candidates from Tura-niko on·atgen. Indakeming na·a da·ode ino nina sikenchim ong·ode PDF na·a download ka·e nina gita man·gen. Indakeming na·a Shillong-ko, na·a Shillong-o katna on·genchim ong·ode Shillong-niko nina gita man·gen. Ia donga. Mo skanggipade Shillong-an, indakeming gnigipade ia Turao na·a Ghoraigurio katna on·a ong·ode, bano katna on·a, uniko na·a nina gita man·gen. Aro dongjanaba donga, Shillong-niko niskaode, uni gimin na·simangna aganatenga, tale ine video nibo, ia list of eligible candidates from Tura Center, komuniko nibo mo. Anga iniko mesokatengane, ia Tura-niko. Click ka·jok. Indakeming na·a ia download dakatbone, download dakatbo. Aro dia, ibai gnok. Ia nikjokba mo. Da·ode na·a ia baita page donga, ia kosako na·simang nikenba mo ia. Ia anga sale mesokatengane, ia, ia, ia. Page 1556 donga ia. Indakeming na·a iako indake sande dongna neng·gen ba indake search ka·e dongna. Baita na·a iniko search ka·e donggen. Uni gimin na·a maina neng·gen. Ino altugipa, kote na·a ino ia search donggipa ia donga. Ino na·a find donggipa. Bimung seataibo. Sako na·a seatgenchim chipe anga sako seatgen anga, CCP niatna man·aigen, ba an·tangko apply ka·jokona, jokna gita man·aigen, man·ade. Imna maiko anga mesokatgen da·alo, iane. Chanchipe anga capital wise na, chanchipe angni bimungara D-chi a·bachengen chanchipe. D-ko seatbo, inode D. Chanchipe ino Danchin inggipa dong, dongja nibo Danchin. Danchin inggipa dongja mo. Search ong·genchim dongja. Uni gimin na·a reference number-koba ino gapatna gita man·gen. Diba, indi maikona. Bimungko gapataibo altua. Bimungchi nion altua iane. An·tangni bimungko seataibo ine, chanchipe anga ia seatengjok. B-niko seatenga chanchipe ia B-ko seajokba. Ia nabaijokna ia. Chanchipe ia Brilliant A Sangma inggipa nabaijok mo. Iandake nabaigene. Chanchipe unbaksana ia Brilliant A Sangmaba mo, ian BRI dokatjokba nabaijok. Aro nang·ni bimungko dokataibo ine nikaigen. Brilliant ine bine. Gimikan ino mesokaigenok nang·na ino. Brilliant A Sangma. Brilliant spelling ong·jajokana. Spelling ong·jaha ne, double L donga. Brilliant ia ong·gita. Ianon ia dingtangmancha color dake mesokero mo Brilliant. De A Sangma, S A N G, ia. Dake nina gita man·gen. Iano de na·ade mai. Ia, ia. ABSI, B-ra mane gana, ABSI male ba mo bide. Indake. Unbaksana nang·ni bimungkosa ne, indimina sakgipinni bimung ong·ja. Ma·sibo, indakemina na·simang link-nikoba nina gita man·gen. Na·simang description link-ko check ka·na mamsalo gualpanabe iano. Jemangan Shillong-niko on·achim, Shillong iano search ka·na gita man·gen. Jemangan Tura on·achim, na·simang Turaniko nina gita man·gen. Na·simang indake altue check ka·bo maina indake nie donggenchimode, indake scroll ka·e donggenchimode namarang ia bata basako man·gen mo na·a. 1556 page dongako na·a neng·pilgen. Indakemina ia altugipa, na·simang ian dake search ka·na gita man·gen. Indakemina na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na, share ka·na, na·simang subscribe ka·e donna ia channel-ko gualpanabe. Jedake na·simang gital gital video upload ka·ako man·sona gita man·gen. Indakemina na·simangni ia video-ko nina mitela. Indakemina sakantikon mitela, sakantikon. Bye bye.